Kwigira ekerengo gya A2, B1, B automatic, B professional, C light track, D1 echuchire PSV oburundi bw'eki matatu kya 14 seater, D2 PSV oburundi bw'eki bus, CE heavy trucks, F PWD ky'abantu balina obulema. Bwigomba bwate short courses kya BCD na B executive. Obuye bw'okwigira na Rocky Driving School mbulye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicheri kyonsi oratakase rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira ly'obusera bw'Uburundi bw'Kigali gya NTSA bwoyo nkwigirule aseze mu yemesa basic mechanics, basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo mu Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemiche ya Nyakoe ensemo ya Kyogi Junction na boigo asumu Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 muwakere simi umu manager Rocky Driving School. Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetara chi machine chekerero cy'ubumanyi bw'igoro bono nkwanchira bareci insurance kobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spectral Opticians Good Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spectral Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchorera ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Babwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho Balfour House, Kimathi Street Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501 Noria otageto obokoreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333 Spectals Opticians, macho bora kwa wote. Ine kwa beri gukuriye chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buyao na lieli eduka ya Gusii Star Shop ibyo gutoka imiyomo chokisi nigo yakoletere chimashini chingia echo chiko tumeka segeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo chokisi asebali nene kurutinsa mu Kisii kogenda Kisumu azamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo chokisi na boko bakirisi mgwetera namba chabo Gusii Star Shop nedukore gene asoko gure bintu bigutumeka sege kege tambe asiri gurirense agerera. Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii.
Manchumulia on Ndizi TV ngokwali nibene sentunda yende ime yomoroberio wensakia ase bunabotambe entunda akabere ningotokosoa ase ensemo ya magazeti ase tokuba tokumulekera yaire obolicho ase amagazeti yeli tukulera bunabotambe nigonko baira ase egazeti ya The Standard ase ndochenga engana eire obolito tebanga HIV pregnancy test and land KRA in trouble. Bono nigo engana yenyamore na boigo chinchira abantu bakoba bakomurekerwa anene mono ekerwa bwate obolito na boigo ensemo yamaremo nigo wono yabere igeko ensemo yenyamore na boigo obopimo komalito nigo bono yabere gego ikia kubeka ekyombekeria gigosangereria ebango ase are akomu Niyokwaneranga maiga yamatukumake ase ekoti yabetege komochia ekyombe ya KRA ase entira ababeire bakolikia abakoli emirimo ase babete bakoranga nigo abakoli abange bemirimo enseme ibale korwa ase bisako bibere bono nigo bono engane yabere ko babeka ase are akongu boigo nige ukwanera epeje ye entangani egazeti ya The Standard ukwanera igoro yokogwa kweligoli elia mabuta ase bono iga amabuta asinsemo chinyinge imensi ya Kenya arabega koni wa chibesa chire ekisiringi emia emo nemerongo kianda na kianda yuna mabuta ye petrol na boiga ensemo ya mabuta ya diesel arabega koni wa emia emo nemerongo kianda engana ere omoeso ojia ase aba Kenya ase boigo epeji yu ya The Standard okoboko wa wokolia igoropi torochinga nigo Raila bono araji kumanyanga nsemuki arabega kubona abega gweta ebitararo bibekire ase okwamereri kwaye ase kolikia koba umunyakero rugongo rwa Afrika bose tarigo chikoikirania inerega tiamangana araji kumanya boigo nigo page ya kane ase gazeti ya The Standard komolekira igoro yechinchira abanyagi abaroire baragendrego chandika yemaiga yabanyagitari gochia gochaka omugiro lichuko liarenge lichuko liigoro ekero manchu maligereria nkoligereria egazeti ya Daily Nation epeji nentangani nigo mulkibe gazeti amolikerete amangana anene ase amolikerete na ki nyagosira Kevin Kiptum ase ngakia beteka gutumika chinsa chiaye emerongo ene na isano na isatu magega yo gusiria obugima bwaye nigabereka kumulikira naki atwalite ngakia beteka kubwatirana nabasani baye ngayinse mu kichiria beteka gutalera magega yo guchakonyora omubasukano Manchu muliento beto kuigora epeji ya kabere ya gatatu na boigo ya kane tumulikire engane yo asobo meboiga se peji yo entangani gazeti ya Daily Nation nigo emulikirite na kibono abanyagitari bale ase omogiro na kiyo bakoreri bwabere bogotina ase kinyagitari ase okoborigwa kagendeta korwegwa gochya ase serikali ko eneke bunango twara bale okoigwana gati yabiri bamulikirete ngamona okumulikira serikali ebege koba 15% ase ayobo cheno yabamulikirete boigo na ki abaroire babere bakonyora chinga chinkongu anene asensemeria Coastal General Teaching and Referral Hospital sensemo ya Mombasa chinga ki omugiro yo obete kogo chaka boiga sepeje yentangani nige molikerete na kibono boncheria se sector yo bosombi babere bakonyora omweso magega yeligoliria mafuta kogwa ekendo chinga molikibe gazeti ya negatinga obokonga weshiringi ya Kenya na kukwabere
nigo koenekia nga amagori ya mafuta ngo bakarega kugwa ndachikoigore page ya gatano tobeto kumulikira engane yo asobo imeboigo ase page yentangani nige mulikirite nga naki omowaziri Moses Kuria oyobete gakoena na emirimo gocha aso yo kaveire omuliki bwa mangana ase Royal Media Services Jackie Maribe abeire emirimo yabete gakomwana kibono yabeirige kwimukiriria amabolio kubwatikana na serikali ekorwa emirimo gocha ase abantu igonto chikuligerie se page ya gatano na gatatu elinde tobeto kumulikira engane ya sobimen gaito manchumuligeria ainaro aire obolto ase page entangani egazeti ne ya Daily Nation manchumuligeria tokosoa ase egazeti yo tuligererie asoboime ayo muliki gazeti ya mulikete anigo tokoenda goika ase page ya kabere kirongoligeria se page yo ya kabere nigo emulikerete o se page ya kabere ya gatatu ne ya kane nigo emulikerete na kibono o nyagosira Kevin Kiptum na kiabeteka gutumika chinga kichahe cyo moelio anene chinsa emerongo ene na isano na isato chinga kiabeteka gutarira chinsemo kiraka amulikerete nga ritkoria Jumamosi chitariki 10 cy'umutinyo kabere chinsa 11 na kiabetega kuboka na kuyarigania ase gukora amazoezi bosi bwa maminyoko arenge mutoye nabo igonige mulikerete ngori babete bagotaranera litukerie kera babete bakubwaterana nere Timothy Kiplagat ase ogokora amazoezi ayo emambi yo abo igase page yo ya gatatu nigo egendete kumulikira amatukali abete kago gusichinsa kurwa kabogete chinsa 11 tukerie ya Jumamosi woika chinsa cha magoroba ine mulikirite nga ebintu abete chinsa mochiri abete kagotarira anene chinga kyari gukora mazoezi ne mulikirite mbarabi babete bakubwaterana nere angaya chite koragera litukerio woika ase achite konyora omubasukano ya sepeji ya kane nigo emulikirite bono chinsa chiri cyaye cyo moelio anene ekero emulikirite nga nakyo bolingoli babere bogokorekana elinda kwaneke nga ningi kyabetege kuirera barabo konyora omubasukano wepara ekere yenegeti nga omubali omanene kurwa sensemeri ye serikali Johannes Odor nigo ayenekiri nga mbara babakonyora amachibu kubwatikana no botukibale bagokora gosobolingoli bare gokora ngamba bete bagotumika ebinyugo bigotindia ekera betega kwaneke nga nigo babere bakoenana oboringoli obo bakorekana gosinga tali barabo bakora ngoli ubuniko bakwena na gutia ase agency iyo kwira emitinyi etato yamanya kubairanira amachiwe gotaka kwemanya mange na gazeti yago ya Daily Nation page ne ya kanese page ya gatano anigo emulikerete enga kibono eshiringi ya Kenya gosoko konga gwe shiringi ya Kenya kwa bere wo koirera magoli ebinto akogwa ekerondo chenga mulikibe gazeti yo niga mulikete nga ekyombe gya April nigo kyaberege kwiyelia ligoria mafuta sensemeri ya petrol nigo yagwete asikishiringi isano na ibere nukta ibere na yemo asikirali elita abiga sensemeri ya diesel nigo yaberege kugwa asikishiringi isano nukta enuti na kianda nabigo sensemeri ya kerosene nigo yaberege kugwa asikishiringi inye nukta inye na kianda yase county ya Nairobi bonaiga yogochkwenda kugora amafuta asensemeri ye petrol ni garabeka kugora asikira elita asishiringi emyemo chimi emyemo emirongo kianda na kianda nukta eyemo na isano nabiga sensemeri ye diesel nabigo kerosene ni garabeka kuyigora ase emyemo emerongo kianda nukta isato na isano na isato na sensemeri ya kerosene naboigo emyemo emerongo 53 na isano na isato nukta isano na ibere na inye igo okubwate gose ogokonga gwishiringi
akero kurigereria nga kyombegia eprani go kienegetinga okogwa kweligoririe dola gusoko konga gwe shilingi ya Kenya na kukoirire amagori ya mafuta yokogwa anene kerene getinga asomotinyo kabere nigo Amerika gutumika dola aseli goriria shilingi emeyemo emerongo kianda na isano na isatu nukuta enoti ibere ase okugora amafuta yo ekikyairire ogonchuriria kwa magori ase ansemo ya mafuta kwenda goika ase page ya 5 aniga mulikirete na kibono ense ya Kenya era cha kibene campaign yogo cha koralia gose gwakera ekoko umaraibiki amagia ODM Raila Odinga ase ogochikurwanirira KERUBO kyobonya KERUBO ase chinse kirichobo mobwa Africa aya maga yeye karo gukorekana na boiga amachibo gose amachiko gwetigwa icyo erabege ko mwali bagara Raila Odinga ase okurwanirira ekiruge cyo muri kibegazeti yo na muri kiritenga ense ya Kenya yerule kubwaterana na boiga kwene kyango talda bali chinse kwene kyanga Raila Odinga kwenyorera ale obogwe bogo chiko ba omunyakirugo boiga se page ya 5 nigo emurikerete na kibona cyamate cyabete kigwa tananika ase chingaki omukonyi bumugavana Dr. Robert Monda bete kagwikirana busi we senate ase cyamate cyari gwatanika asabandi babete bagosira ensemo ya Monda ikikyalito gwatanika ase ki family chingaki Monda alikurwanirira ko retain ekerugo kyaye ase county ya Kisii muri kibegazeti yo na muri kerete nakibona gwatanika kwenegete ase omwana airuete okokwanera igoro yo kwena na chibesa gochia ase nsemo ya Monda elinde konyora emirimo eyo etale ngororo na bega ni muri ketenga ki ise onchukerete omwana oye na boigo gotinina asensemo ya Monda boigo ase page yo ne muri ketenga na kimomuro mwabonera tenente bosibwe senate gokwanera igoro yo kungusana na kwabere gokwene kigwa asensemeli yemete asotawete bagwa kanana chishirengi chiribu isano na emone chimi isato yota kwemenya yagendete kokorekana igari asensemo ye senate kungusana na kwabete gokwene kigwa guika ukona cha kwabete gokwene kigwa sensemeli ye senate na bokonyore gazeti ya Daily Nation page ni ya 5 boigo ya 5 nigo emurikerete na kibono asensemeri y'abanyanyimbo ababwenerete goikerana asensemeri yatika ase okorusya oyo kabeire omubunge boigole cousin ase oyo kabeire omuraibwense Uhuru Kenyatta na kyabanyanyimbo kurwa asensemeri ya Kiambu baitwe ogochika kurwa ase kigambero na kibataikiranete elinde kumurusya ase ndemero eyabereke gutwara ukungusana so muri kibigazete yo amurikerete nga litkoligoro abobisa nigo babete bakoganya umutereneri bw'abanyanyimbo Michael Mushiri ase abisiaye ase babete bakumuganya ase chense isato atabete gakoruka kulinde ensemo ya oyo kabiro mubunge ogatundu muigai ingegi nagendete kobera asindemereyo kulinde asibane kirego so muri kibigazeti ya nekiringa nigo egetambukiro kirachikoba ge koimo kigwa gucha asomunyanyimbo Michael Mushiri ase ogotabwatia ogochika kurwa ase kigambero linde ko ogosesa tabwati gochika kurwa ase kigambero koina nabanyanyimbo baende bachwika asindemero yo kabeiro mubungo yo nabo igo kumurusya kurwa asendemereye gento cyane gatigo nganiga beteka kwenyorera endemereyo ase enchira etalinyikerano ase page ya 5 nigo emurikerete ne kibono omwaziri Moses Kuria magigayo komwa emeremo oyo kabeiro moralia Jackie Maribe kwabere gokoreta amabolyo naki anakichia bikobolya
ase chi wizara anene ase wizara eyo ya kuria nimeroberi kiabetega kubwate nabo igokwene kyanga oberega komwa emirimo eyo igo mwanchu murigereria gotaka kurigereria roboti rwasobwagari nga kia mabori abere gosema bori kyali aberega kuborigwa roboti kirurirwa aberero kubwatwa ekero sensemo bamurikerete nga roboti roberero kwene kigwanga egesaku kia abaikoyo nabaiga egesaku kia ba Kalenjin nabo babere bakoenekia obukurumi ase chiabisi anene ngabo nabo bairete amabaga mange ase chiabisi chinene che serikali omanchimuri gotaka kwemenya mange nabokonyere gazeti yago ya Daily Nation page ni ya 5 na 3 manchimuri elia abunongo kolera amagazeti yeli tukolia lero asensemo ya Daily Nation nabokonyerera egazeti eyo elindobe ko wesomia amange Togoska busio goika ase page ya kabere egazeti ya The Standard ni gobono omo egeliweri chiko omonene aboigo senior lawyer abeiriga wikira na busiku kigambero gosoera omo semia omonene bwa serikali Justin Muturi asengenzo yenjira omorai wense Dr. William Ruto abeire gagoswana na ekigambero nigo omwakiri oyo asamarieta John Kahaminwa aberega komoswana ni ya Justin Muturi asekine kyo ase engenjo tabanga nigo omo semia omonene bwa serikali atari kubwatoka abosemia obuya bokia ase abarai be serikali engana yaberege kwirera omorai bwense Dr. William Ruto nabo igo omokonyi oyeri gadi gashagwa koraga ebyara gutia ase bunge busekutia ase ekegambero ekenene ya Kenya ase amatuko abwango yanonyanga babeta tabanga babwato bukurumi wikirabono iga mbara ikirani nabo igo korua ekyorokereri bose obosaiti bo wendrete elinda kwena kinga nabakurumi ibare Toske bosika ase page ya 3 bono nigo omontoyo omo ore omonyene bwigari agendrete ari na mabolio amange igoro yebesa aberega gusabwa bose gwakwa aberega gwakwa we penalty ye milioni monuguta isato igoro yomubasukano atabete gagokora nigo omontoyo mo ase amarita Protas Shimenga abete gagotwara omubasokano ase ensemo ya Kakamega chingaki kiritwa bwate ebinyinyi bya corona ase kolende engana yogo ichani niko akosabwa chibesa nabo igo aberagwa kwa anagosabwa chibesa chire emilioni munuguta isato igoro ya jali yabete yakoba ensemo ya Gitanga Mudangari ensemo ya Nairobi Kakamega na Nairobi yakobolinga chinseme chibuna chire atambe na kikunyalekana naende nkale wakwa chibesa chingabule chinaende nkale gosabu chibesa bunekyo nengana abeire egakobolia na gotwara amabolia mange na kikunyalekana asebono iga ale ekine kegandrate bosio bwe koti ase ale namabolio amange kegima toske bosio goika ase page ya 4 nigo egokwanera buna omugiro bwo banyagitali yo bete gochakali kulyale ligoro obeire gogotiga abaroire abange bachandegete ase ensemo yaye omwaziri wobochenu Susan na kumincha agote abanga ensemo yito ndobu atibesa torabe to kubaka na ase igo Onyanga moganda tino mogiro ntundu bwatibesa chinde chonzi asikolende ababunge anemono bali bakwa okoboko ensemo elia ekwa amerelia serikali ya Azimio babete bagwesokia na gotenena amo nabanyagitali nabego sabanga tigango oyo okorokunga nere Suzana kumuncha abegagwetigia emeremo ase engenjo ataraba gakwene kinga obera otanga omugiro koro chabo ase page yao ya The Standard abuna baroire kurua ase nyagitari ya level 5 ya Nakuru abo babete bakorara isiko nyagitari yabo maiga yako ikira naro na konyoranga bokoreri mboyo ase ensemo eyo yenyagitari ya Nakuru level 5 toske bosika ase page ya 5
egazeti neya The Standard ekwanira igoro ya ogosemeria guchia ase abakenya maiga yamabuta ligoro ya mabuta kwira nanse ase emetienyi etano nebere ase kolende twarutinga petroli abetege kugwa ase kishiringi isano na ibere nuguta emerongo ebere nemo nabo diesel ekaira nanse ase kishiringi isano ase bono iga amabuta yo endote konigwa ensemo ya Nairobi ase kishiringi emyemo emerongo kianda nuguta eyemo na isano nabo igo ase diesel yakonigwa ase ekerengo kishiringi emyemo nemerongo kianda na nuguta isano isato yes nabo igo ense motor chinga kerosene osama buta alia yetaya akoni bwa ase kishiringi kire kishiringi inye nuguta inye na kianda ase ono arachikoni bwa ase ekerengo kiemia eyemo emerongo etano netatu na isano nuguta isano na ibere na inye engana ekwene kinga bona amabutabera yakwira nanse maiga yemetienyi emengi asengenjo ni ono amanyi bamangana yobonchoria bona tabangana sengenjo eshiringi ya Kenya yabirigo twara chinguru maiga yokwira nanse aseboigo gazeti yu ya The Standard umurandia John James Nganga owekanisa neno evangelism center abeirega kwegwa amatuko 18 irinde kone kinga nkoro kiarenga obole mobwo agachitekanisa yaye nigobole inse yekanisa eyo ya neno evangelism center tosikebuso ikase page ya isano nemo nigekwanira igoro raira nachi komanya bono ose nachi kwamereria egero kya you chairperson ose nachi kotiwa isiko kolende egati yebikango ose ebitango abwate neringa egati yamangana abeire gago kwanerwa naringa tigango bono era entunda yende gati amangana ali aberega kubiko busyo abega kubwa kwanerwa batabanga nigo bono egati yaba raikorwa ase orogongorwa Africa batate bono umusubati achikwamereria ase ekiroge ekyo asebo igotorocenga nigo egati yamangana nde aberega kumulikirwa ase egazeti ya The Standard arenga onye omuntu orabeire bose ense mugete yorogongorwa Africa yabirige kutwara omurai bose omukonyoye nebwenderete ena nelibagagukia ase chinse chinde ase gwikira bono iga nigo omukonyi umunyakirogo ole ase kirogo mo usafaki mahatmat ale omo Rwanda engana era ene kinga na bera basebo igo gosiekera Raila isiko kolende ngana torage tokandra komulekera ase oboime twade bose oika ase page ya gatano na kabere nigo kwanira igoro yo muswada obuko mwaka isiko omukonyi mugabana bwe county ya Kisii Dr. Robert Munda yabetege kobeka teneni igoro yogwetana egati yenka ya Munda ogwetana na kogendrete igoro asobeto koranga ni umurumu abo abetega wikirana bosio gwekegambiro ngabo yokorwa obosaiti bole mamincha ya Robert Munda gokumugikelia na goigo kumumochia Robert Munda asobeto koranga nigo omugaka olio egati yabali barenge ase ekigambiro ekyo asumuroye nera atanga nero beta kumunediruwa chibesa chia yeboigo abete egako ngusanana nomo muroye ase ngencho ekarwa kurogo saidi gazeti ni kwanira igoro ya umuralia Jackie Maribe oyobera korokananga nigo wona takira utaka abera utaka emerimo ya ebene ingabera utaka emerimo ya ebene ase abeteka kwaligania abaralia ase okotara nere ose okumolekera emerimo ya ye Moses Kuria ase amatuko abwangoiga akero bari gutarira ensemo ya
Nakuru Vocational Training colleges chiri ase ensemo ya Nakuru nonyanga ensemo ya Public Service Commission ose enseme ligetaga serikali tenete abakoli emirimo besekirate bangantora mulika emirimo nigo engana yo cyane usenga engana yo kumia Jackie Maribe abetega korokana gautumika kigali cya serikali ekarabera wikirana ase enseme yunabo igo korokana kabete esuti endabo ngane korokinga nigabetega uchaka emirimo yaye asenchira yabene boigo tuskabosyo ase page ya 5 na 3 nige ukwanera igoro ababunge bono nigo bono basubira babusaba obotuki bokolerwa ekyombe kia gego sangereria ebango ya KRA yemaiga yegati yabakoli emeremo gweti wa ase ogokolerwa obotuki busemba bwate enyamoreo obose obolito ase ogwikira kinga kiekyu abakoli emeremo emyeyemo emerongi 33 babete bakonyorunga nigo bale obwate enyamoreo nabo koba disqualified mbaba bakongenderera nemeremo bose amorobeliolio bochikoegwa emeremo ase boigo egati amangana bandate gokora obotuki nenchera egesa kweke mokiabete korokananga nakyo keire obolito anene mono ase okwewa amabaga ensemelia ya KRA ngana yaberege konekinga obugesaku mbura yaraime yense cyo Kenya tojo ukorera gazeti ya The Standard ase page ya 10 ase bono iga county ya Mombasa bono yaberege gochakia ebango yegisiringi kimya isano ase ondebwensi obwate eubi ase edinde kone kinga asoko sangeli eubi bono ni gorago wakani ku 500 ime ye county ya Mombasa edinde kone kinga chikampuni au ngone kitire obokole ngokutinga ubole ase ensemeyu nabo ikone kinga onde bwensi obwate eubi yungo ye tukutare ase nchira ere engia mwanje muri Ndizi TV abo ase page komina tukera omwelio bokumulekera ensemo ya magazeti ase kolende buna botambe yodo kumanyinga mwanje muri Ndizi TV nabo kuyorera gazeti yao erinde obegokwemanya na araliaya airobolito ase magazeti yina wigo obegogwe semia ase ensemo ya magazeti nabo wigo konekinga turikotigara maiga nkwemanyore amange agendrete ime yense ya ito ya Kenya anene mono ase orogongo rwa Africa yes yake gimo mancho muriria ekarto kwenyuria nga rero litukoria Friday ne litukoria ebwatoke astokorosia ebirkonyo bie weekend man ekarora vego kumirana nere Sarah Stanish chikoraga chinsa ibere igorigoro erinda koletera matera matingu ali bwanchete ali yokugania kwago apoko kumutumira ujumbe na bago gusaba request yago yes mancho muri Ndizi TV naboko ndrago tobwatia ase mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News na wetera ase namba yeto ya SMS ya 0792192834 ase ora bego sangana into kerengera likia okiabene igoro yamangana mangi agendrete ime yense itu ya Kenya sendo chinga Geoffrey Gesami on teletonga watching live from Gilgil Nakuru Isaac Zakayo watching good morning ENSAKIA watching you live from Mochoge Church Sengera Radio Njogu with my beloved wife Judy Munyangi, 2 sons Emmanuel Mochoru and Samuel Zakayo, without forgetting my mother Stella Zakayo, as it's Friday. Play for me Fine B featuring March Wanda aye wa sinyire ngoyo musinyire Zakayo Isaac ngoyo go sinyire yake gimekera no chinga Beatrice Kiondi aka Gesare agotebanga following from Valley Arcade Nairobi with my mom Mary Kiondi kerando chinga Victor Omondo Mienda agotebanga na wakilisha show from Nairobi West tuko pamoja hadi tamati.
Yes, ndo china abange bandazo tubwatya ime yomuroberio obwensakia ane mono ase engakie turigetigo chibona kwenda ase umutimoko ile kwenda naliba galia bene ase Sarah Stanish ate Sarah Stanish era ta kunyara korera show ya gaiga ata eteliba ga bene tobeto ko mwali bagalia bene elinde abega kwene kinga hankoretale chingere cyo sinjira wikira no asendo chinga Bismarck mukwa protector mukwa ko Kisii getembe Nubia unikondani na my beloved wife Sharon and Eugene and my daddy hadi mwisho ndoje boy go na bange banda tutubwatia ase Taisi Amisi from Nakuru. Good morning Job and Frida Nakuru wa Kirebuya Josh Ondimu ntoba wasoma mwanchu mu Ndizi TV rojenga wikira buno otorachi gukorera amoroberio wensakia emambia yabono ne wiki abere ntambe kigima aso tukubwatia mangana mange uno gatoya ndo mutimo komoke weekend weekend intoma yali kania zenge ntonigo wiki abere ntambe omobiro mu gitari tobere tokoranga impeachment wako isiko kwa makonyi bomugabana yona mangana magabere ikono tuchuku yali kigima to chinde chinguru chingi nimaitena na sensemeli abaigeno abedini y'Islamu umutinyo yo igano yobo asibagendeta kwirobelia asingencho yo kwengata nabo igogosaba igase abaislamu bospito ko batebenga Ramadan Karim umancho murigereria igo kerogendete kubwati gitaseni kya Ndizi TV tugo kunyirenga obona bo bwansubo mu Gusii aigana orabe go konyora amangana aigana obarabe go konyora okwego kya umancho murigereria kero tugo gatebinga litkolia rero ria free Friday etugo kwebwatuka kigima kerto kurusia ebirukunyo igona bogo sabo gotera koli kwago obwanche tekegima elinda ko ene kyanga na enkwego kyo lisko galeke totebanga gasto ikarase teli bageli gandi goisana Sarah Stanish igogo ikatomuskeli chi message kegima elinda bega konyara libagalia elia bene igo manchubuli ngo gatabinga egento bweneta gokora bwateli moti yago menteli yogi sukeme sakando onyefani kerega abu yoke ekegeranga mambo imechemuka amaberera ngotira tambe sengenje ndi tota ko mwali bagalia bene abuno mwanchu muri Ndizi turachukorera emambi yabono sibyo tukobatakera uburgelio bya ime ya Ndizi TV nabo igo e weekend engiya toraneri tuko ya Jumatatu mwanchu murigereria igo gende agotengeregeta seni kya Ndizi TV obona bo bwansu bo mu Gusii ekerto gukonyeranga nabakwenda gotobwatia asinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na wega sensemberi ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na wotanya gwetera www.ndizitv.net bogo genda gutuma ujumbe yago enke gwetera ase namba ya 0792192834 agenda gutuma chi request chago ni metenga DJ ya itokura sensemberi ya kawere studio Abigael Nyanchama na genda takorosia list kegima etogotebanga your request is our command ekero seli tukeliga ria Friday omanchumuli yankomanyiganga omurobiri no rogendete ko kolekana agali stinsemo chichi akero kati medio sikwabere gokoyumanya job na MAANGI again rete imeyenze itwa Kenya rukongoro Gusii kebo chenu binyo tenga litukoligo ronkwabete gugutwara umutari mukonera amangane chinyigo abantu maje bagalia jogoli chinyigo bo abantu mbakole tubuli ngoli katoto wikira nase enyagitaliria Oasis na boigo ya Aga Khan ambabete bakonyora obuli ngoli akigima na boigo bali babwate michando eyebwatereneti echinyigo mbabete bakonyora obukole borobu yakege master beto gusanga nababwatani se babete bakorigereria ngaki asensemeli iyo ensemo yechinyigo na kyobwenerete gokorera uburingoli ningikeri obwenerete gokorekana kero nkumanyigwa nga ase enyegitari wa clinic ya Devmo Ayurvedic Herbals nkebwate emerobelio anene ase litukolia lero ekegotoka asensemeli iyo mochi
o Nyamira ase building ya FRIDAH mbagwate obokoreri bakoenana asensemo yokumurikira amaroire abantu bali babwate chinkegeta gose fibroids baburi babagwikirana sinsemo chiria bali bwate omochando bugotanyora abana gosobogomba infertility amangana yonkumurikirware asensemo yabali babwate stroke mochando libwa arthritis asensemeria insomnia naboigo asensemeri omuntu bwato mochando bwa maiso bokorora cerebral palsy naboigo mbabwate immunity booster igo manchumulire nyogotete konyoro bokoreria ubu ensemeria devmol ayurvedic herbals mbaganete kwena na obokoreria ubu bachageteri tukoligora naboiga sumu chedi Nyamira se enyo amagacho FRIDAH mbagendete no bokoreria ubu. Yes, umuntu muri Ndizi TV tondabanga ogwetanga niko kobwete okwenda gochikurwa rigwa ase umuntu muri Ndizi TV lozinga ebiro bebeto munyakikigima yatorane ngakiende na batakiri urere obuya Ndizi TV na bobwansu bomugusi tware weekend erengi atomerana litkoria Jumatatu astora beto basanga MAANGI meyo murubiryo obwensakire terene FRIDAH KERUBO na nchekuru kwa joba MAANGI no lero kwene kyabona chibi channel yogira gwekera sora senchira ya benenere Abigael Nyanchama. Ndizi TV obwansu bwomugusi Devimo Ayurvedic Apples inigo iratware obulingoli bwabo sachitariki 14 omutinyo gatatu litiko lya Aramisi azibararenge omubiri omugima iliyokomanya amarwere araroro mbalingoli amarwere buna arthritis, diabetes, fibroids, ulcers, high blood pressure, allergies na maroirande amangi. Banyole asa magacha a FRIDAH ime Nyamira town